Oleme tegelenud näituse ettevalmistamisega umbes 3 aastat, koos mõelnud ja arutanud teemadel vanadest kultuuridest tänase vaatajani. Ma tänan südamest direktor Kristjan Kreekot ja tema meeskonda, ma ekselents Filippa Formikat tollase pakkumise ja hilisema entusiasmi ees, kui selgus, et Eesti Kunstimuuseum tõepoolest soovib näitust teoks teha. Kahjuks ei saa direktor Kristjan Kreeko meiega täna siin olla, aga videosilla vahetusel kohtume temaga siiski täna. Soovin teile kõigile kaunist näituse elamust. Head külalised! Egiptus on eestlastele ihaldatud reisisiht. Nüüdsel ajal saab seda muidugi vähem nautida, aga küllap need ajad jälle tagasi tulevad, kui me Egiptusega kokku puutume. Ajaloos on Eestis olnud Egiptusega kokku puuteid varemgi. Näiteks andis reisimehe Otto Friedrich von Richteri isa üle Tartu ülikoolile 1819. aastal tema kollektsiooni, tollal väga ihaldusväärse kollektsiooni, 129 muistisega. Ja nende põhjal on egiptoloogid saanud tööd teha siin, on saanud tutvuda Egiptuse pärandiga. Kahjuks on sellest suurepärasest varasalvest, millest tuntumad olid Svarov kirjutaja puidust kaunistatud sarkofaag ja 2 poissi, 2 poisi muumiad. Kahjuks on sellest vähe, mida me saame Tartus Eestis üldse nautida, sest enamus nendest muististest on praegu Koroonese ülikoolis ja esimesest maailmasõjast peale, nii et üle 100 aasta oleme neid sealt tagasi saanud. Poisid on küll õnneks Eestis, Tartus ja nüüd vist siin näitusel ka. Statnikov, meie ainukene kõige tuntum egüptoloog tegeles hoolega Voronežist varade tagasi nõudmisega. Ja kui mõelda tema ainesele, siis millest ilmus tema esimene rahvusvaheline publikatsioon 1991. aastal. Ja õige, Sergei Statnikov avaldas Altorientalische Forschunges oma esimese publikatsiooni ja see kõneles Otto Friedrich von Richterist. Hiljem on Statnikovi sulest vana Egiptuse kultuurist eraldi monograafia, see on meie kokkupuude. Aga kokkupuude on laiem, sinuhe jutustused väga tuntud vana Lähis-Ida ja ka antiikkultuuri mõjutanud teos on eesti keeles ilmunud. On ilmunud nii, et seda on saanud lugeda küll 90. aastatel, aga palun seda mitte segi ajada sinuhe egiptlane romaaniga, Miga Valdari tuntud romaaniga aastast 1945, mis on eesti keeles olemas Johannes Aaviku tõlkes 1954. aastast, ilmunud küll Kanadas. Siin ilmus ta jällegi 90. aastatel, aga uus tõlge 2009. aastast, Piret Saluri tõlge, on jällegi samm edasi. See näitab meie kokkupuuted, see, kust me saame ammutada Egiptuse kultuuri pärandist on eesti keeles täiesti olemas. Muide häälduse sinuhe võtsin ma Piret Saluri käibest, sest tema hääldab seda just nii. Tegelikult on häälduse erinevad variandid võimalikud. Nii et selle eelteadmisega lähemegi käesolevat näitust vaatama. Ilusat näituse külastust! Minister, Excellencies, Ambassador, dear colleagues, ladies and gentlemen, dear friends, today a dream comes true. Engagement, competence, and passion may overcome all obstacles in these new difficult times we have to live in.
The exhibition Egypt Blurry is the result of shared vision and the fulfillment of a strong commitment by three museums of three European countries. What is more, for the first time in Estonia, we can behold selected objects from ancient Egypt, among the very many and significant that have been collected and investigated at the Museo Egyptian, the Museo Egizio in Turin for almost 200 years. All major museums, and Museo Egizio is one of them, are living bodies with a remarkable history. The feat of making ancient objects available to visitors in an organic presentation outside Turin is but another way of expanding the mission of the museum to spread knowledge, to share beauty. I pay tribute to Director Christian Greco, the Egyptologists and the staff of Museo Egizio for making this exhibition possible. I would like to warmly thank Silvia Helmer, Director Silvia Helmer, and all the staff here in the Kumu for setting up an unprecedented project. And special thanks also to Amos Rex Museum in Helsinki, the initiator of this partnership with Museo Egizio. Curator Paolo Marini and co-curator Jannica Anderson have put their competence and passion in sharing, in setting up this exhibition, which of course we are eager to discover. Let me also recall, it has already been done so by Director Siri Hellman, that the idea for bringing to Tallinn objects from Museo Egizio were discussed at the Italian residence in 2017, thanks to my predecessor, Ambassador Filippo Formica. We can see today the realization of the principles of cooperation and shared values. These principles represent, of course, the cornerstone of our excellent bilateral relations. In 2021, next year, we're going to celebrate the centenary of diplomatic relations between Estonia and Italy. The exhibition Egypt Blurry will be a landmark in the cultural life of this part of Europe, and it's the best possible start for the celebrations of this centenary. With this in mind, it's a true honor for me and for all the staff at the Italian Embassy in Tallinn to be able to contribute to this event and to offer to you distinguished guests some snacks and wine from Piedmont, which are prepared from an Estonian Italian from Piedmont, who is one of the first. So, grazie, signor Paolo. Thank you.